Cawa me lok lobo headlines ango madongo ma tye ka timme i kin piny? Kombeddi lweny ma tye i kin lobo me Palestine ki Israel eni ocakke nino ca ma lobo me Palestine obolo bombom muneko dano iye makato 1200 i Israel. Israel odwoko cen ki bolo bom ma bene oneko dano maromo alip aye aryo ki wiye. Lok eni tye ka kati matek tutwal. Kombeddi ngat ocwalo dwon aye obedo papa ma en tye ka waco ni mito kimi kony ki dano ma gitye ka deno can i lobo me Palestine. Pat, bombom pa Israel oneko kome dano makato 2000. Gin gitye ka waco ni dano gin ma Palestine omako hostage cok dano aye alip 150, 150. Ka peya Palestine odwoko dano gi eno ni gin pe gibigiko mistreatment eni. Kombeddi mac peke, pii peke, Cam peke, ot yat opong ki ki jo ma gitye ka to, ret ki ngo gi ego ni weng, kony mitte pi lobo me Palestine. Lok pa Pope okato atir me waco ni pe kijuk kony ma tye ka cito bot dano ma gubwone nyo ma pinye loyogi. Kombeddi to tye ka nen, bombom tye ka medde me cito anyim. Jo gurup acel tye waci gin onongo gitye ka timo defensive. Ento i defensive ma gin giwaco ni watye ka watye ka gwoko ber bedo pa danowa, kit ma gitye ka dwokone kwede, gitye ka dwokone i yo mapat. Ma inongo ni lobo mukene ocako miyo lworo ma waco ni eni romo medde anyim, it escalates into a bigger war. Dong jo madongo ma dwongi winye i kin piny calo papa gi ni it is good ni gukato ka lok ka miyo tam it dano ni lweny romo bedo tye ka timme ento peko ma dano tye ka wot iye kombeddi me acel peko me yat, peko me dek, kabuto ki jami mogo ma timme i kare me lweny tye marac. Dong ka tye marac Relief Aid Agencies, dul pa ma pe cung i kom gamente nyo pe cwako gamente mo keken ma gipe ki cite, myero kiye ni kiter cam it dano, myero kiye ni kiter yat it dano, myero kiye kiter relief items it dano. Pyem ka kumeno ku can ma dano tye ka kato iye is unprecedented. Obedo dano i Palestine gitye rye aryeya ka ka nongo cam pat. Cam peke, be dong gwai megwa ma yang i handouts eni ni co madongo ma nongo gitye ka rye i line just because of hostage pa Israelites ma Palestine gumako. Jo okene tye waco ni pingo Palestine pe releasing those 150 hostages of people wek Israel obed mot. The decision me weko jo-ni atamo ni ma lweny pud tye ni pum pum odoko tye ka celle dano weng tye ka nyuto kerogi ni romo bedo tek manok because everyone is trying to show ni wan watye ki kero in ka inen bom bom ma tye ka mwoc eno ni at the end of the day tye ka poto ka ma dano madwong tye iye jami madwong nongo tye ka timme dong ngat acel acel tye ka nyuto kerone Kome dano ocako campaign ni kono we stand with kono ngagi, we stand with Israel, we stand with gina kuman. Ento aneno ni without a negotiation ma lutela kicako ketogi cok wek gulok lok ma romo nyako kuc, nen calo that will not happen very soon. Yes, adada eni dok lweny me me kin lobo aryo eni Israel ki Palestine pe lweny mucakke tin wa i kare me Baibul lweny tye i kin lobo aryo. Jo mukene waco ni you can trace the history of Palestinians to Philistines. Jo pa David gine Goliath. Wi po Goliath ma David oneko ki lagweny matidi mere acel eno ni. Yes, the giant Goliath. The descendants pa Goliath me i Baibul aye are the present day Palestinians. Philistines me i Baibul eni. So, kuko kuko i kin dano aryo en Israel and Palestine has been even from the Bible times. Pe gik kwer mere pi mwaka adi moni dok dugo cen. Kwer mere pi mwaka adi moni dok dugo cen. So, um, wamedde mere ki neno ngo ma obitimme kono ento walego ni olo olo kor kwer wek kuc odug cen i kin lobo aryo eni.